بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда жанир гӀемерал къисаби руго рицун рачӀун, хадур ккун ругел нилъеца жидедаса пайда босе. Цере арал умматазда жаниб кинаб лъугьа-бахъи букӀараб, щиб гъалатӀал гъозухъан ккарал, цинги кин гъол жидер аварагзабазде данде рахъарал. Гъудинаб данде рахъин мутӀигӀлъунгутӀи доз гьабураб мехалъ, Аллагьасул рахъалъан кинаб гӀакъуба-гӀазаб дозие щвараб. Доб кинабниги жо буго ТӀадегӀанав Аллагьас нилъеда бихьизе, нилъеца жиндаса мисал босселъун, Къуръаналда жанир рехсон. Къуръаналда жанир дов рехсеялъги кӀудияб магӀна кьола. Рес букӀана ТӀадегӀанав Аллагьас аварагасде вахӀю гьабун, Къуръаналдалъун рещтӀинчӀогон, хӀадисул къудсиялдалъун нилъехъе доб щвезабизеги. Гуро, ТӀадегӀанав Аллагьас цо-цо къисаби кӀвар букӀиналъ Къуръаналда рехсана. Нилъеца жиндасан пайда босе букӀине. ГӀемерисел къисабиги рукӀуна Бану Исраилал заманалда ккарал. Муса аварагасул, гӀалайгьиссалам, заманалда кутакалда мискинав, пакъирав, цо-цо риваяталда хъван буго, досул вацгӀав вукӀанин дов Къарунила абун чи вукӀуна. Кутакалда лъикӀав чиги вукӀуна дов. Муса гӀалайгьиссалам ТӀуру Сайиналде вахунеб мехалъ, довеги цадахъ вачуна дов Муса аварагас, гӀалайгьиссалам. Доба Аллагьасул рахъалъан Мусадехун бугеб каламги рагӀуна досда. Гьанже доб заманалда бищун гӀемер Таврат цӀалулевги, нилъер Къуръан гӀадинаб тӀехь Муса аварагасухъе жиб рещтӀун букӀараб. Доб Тавратги бищун гӀемер цӀалуледаса вукӀуна. ГӀибадат гьабизеги, Аллагьасе гӀибадат гьабиялъеги цоги чиясе рагӀи кьоларо, цоги чи цеве виччаларев, гъодинаб цеве тӀурав вукӀуна гӀибадаталъулъги Къарун. Гьанже Муса гӀалайгьиссалам досухъе Аллагьасул дов вахӀю, рисалат рещтӀун хадуб, рекӀее гӀоларо. Муса аварагасдехун, гӀалайгьиссалам, хӀасад досул багъарула. ХӀатта Муса аварагас, гӀалайгьиссалам, дов Къарунидеги, ЮшагӀидеги, Калманидеги, лъабасдего малъула химиялъул гӀелму. Муса аварагас лъабасдего тӀубарабго дов химиялъул гӀелму кьечӀогун, бутӀа-бутӀа ккун, цо бутӀа долъул гьасде, цо бутӀа гьасде гьадинан бикьун малъула. Гьанже дов Муса аварагасдехун, гӀалайгьиссалам, гӀемер хӀасад гьабиялъ, Аллагьас досухъе доб рисалат кьей хӀехьезе кӀвечӀолъиялъ, гӀемер дагӀба бала дос, пасалъаби гьаризеги байбихьула. Жегиги дов ЮшагӀиде малъарабги, Калманиде малъарабги, доб бутӀаги доб лъазеги тӀалаб гьабула. Гьадабги жиндаго лъазе тӀалаб гьабун, доб заманалда кутакалда доб химиялда тӀадчӀарав чи лъуна досул. Гьанже доб химиялда тӀад чӀун, гьанже гьас байбихьула доб гӀелму хӀалтӀизе гьабун, пахьалдасан месед гьабун, доб тӀохьиялдасан месед гьабун, пахьалдасан гӀарац лъугьинабун, гьагъаб гӀелму гьагъа бечелъиялде сверизабизе хӀалтӀизабула. Кинабниги гьадал гӀелмуялда хурханщинаб жо Муса аварагас малъун букӀунелъул дол лъабасдего. Гьас цинги доб дозу-дозу бутӀаги тӀалаб гьабула жиндего лъазе. Кутакалда доб бечелъизеги бечелъун чӀухӀула, цинги мискинлъи кӀочон тола. Муса гӀалайгьиссаламгун къиркъизеги лъугьуна. Мискин-факъирасда гурхӀизего гурхӀуларо. Цинги кинабниги жо Аллагьасул рахъалъан кьураб доб боцӀи-мал жиндир бугин, жив лъикӀавлъун щвараблъун бихьула Къарунида. Муса гӀалайгьиссаламасул шаригӀаталда букӀуна 1000 диргьамалдаса букӀа, динар букӀа, боцӀи-панз букӀа, 1000-ялдаса закагӀат хӀисабалда цо жо кьезе кколан. Я цо диргьам, я цо динар, я лъуни боцӀи бугес боцӀи. Гьагъалдаги тӀадкӀалъи гьабула, Мусацайила гӀемераб жо тӀад лъун бугила. Гьанже Къуръаналда жаниб, Сурату Къасасалда жаниб ТӀадегӀанав Аллагьас рехсола буго: بسم الله الرحمن الرحيم. إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم. ХӀакълъунгойила гьав Къарун абурав чи Муса аварагасул къавмалдаса чи вукӀайила, амма Мусаде данде вахъана, гӀалайгьиссалам, зарал гьабуна, гӀенеккичӀо, пасалъаби гьаруна доб заманалда. Ва гьанже ТӀадегӀанав Аллагьас абулебго: وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة. ТӀадегӀанав Аллагьас абулебго, жинцайила досие кьунила Къаруни гӀемераб бечелъи, доб кигӀанаб бечелъи букӀарабги рехсолебго ТӀадегӀанав Аллагьас жинцаго, гьел хазинаби досие кьурал, гьезул жаниб бугеб жо рикӀкӀинчӀон гьагъазул кӀулал лъураб сундук, доб заманалда рукӀарал къуватал гӀемерал гӀадамаздацин борхизе кӀолароанила. Гьагъадан гӀемераб боцӀи-мал букӀайна досул. Гьагъадан гӀемераб. Цинги, гьанже доб заманалда рукӀарал гӀадамаца досе абула, Къуръаналъул аят буго нахъеги: إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين. Доб заманалда рукӀарал гӀелму бугел гӀадамаца досде абула: «Ле, Къарунила, мун чӀухӀугейила, гӀорхъолъа араб рохи гьабугейила дуца, Аллагьасе гьедин чӀухӀулел гӀадамал рокьуларила». Доз абула Мусаде, дов Къаруниде: «وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة», гьеб Аллагьас дуе кьунщинаб жо дуца хӀалтӀизабе ахираталъе. Ахираталда Аллагь разилъулеб жоялде мунго вачине хӀалтӀизабе. «ولا تنس نصيبك من الدنيا», дуда кӀочонге дурго дуниялалъул бутӀа. Дуниялдаса дуе бугеб жоялъул бутӀаги дуда кӀочонге. «وأحسن كما أحسن الله إليك». Дуца гӀадамадехун лъикӀлъиги гьабе, Аллагьас дудехун лъикӀлъи гьабура гӀадинан. Аллагьас дуе бечелъи кьура гӀадинан, дуцаги кье гӀадамазе. Дуда Аллагь гурхӀара гӀадинан, Аллагьасул цӀобалдалъун гьеб дуе щвара гӀадинан, мунги гурхӀа доб заманалъул мискинал, факъирал гӀадамазда, дозие дуцаги кье. «ولا تبغ الفساد في الأرض», дуца ракьалда пасалъиги гьабуге. Гьадин доб заман рукӀарал дол гӀелму бугел гӀадамаца абулебги жо буго асде гьаб. «إن الله لا يحب المفسدين», Аллагьасе пасалъи гьабулел гӀадамал рокьуларо. Гьанже хӀисаб гьабе, гьасул доб чӀухӀиялъул кутаклъиялъ гьас гьабулебги жавабги Аллагьас Къуръаналда жаниб буго рехсола. «قال إنما أوتيته على علم عندي». Гьаб Аллагьу ТагӀалас дие кьураб жо буго, дун лъикӀав вукӀун. Дун нужедаса тӀокӀав вукӀун. Дун Аллагьасе вокьулев вукӀун. Жиндего буссинабуна Аллагьасул рахъалъан бугеб цӀоб. Гьагъадинан чӀухӀун кӀалъана, дун цӀакъав вукӀиналъ кьураб буго гьаб дихъе. Дос пикру гьабичӀо гьаб Аллагьасул рахъалъан дие хӀисабалъе хӀалбихьиялъе кьураб бугин. Дица дунго мискинаб заман ракӀалде щун, дол факъирзабада дун гурхӀуладан. Яги Аллагьасул рахъалъан дие гӀазабалъе кьураб батилин ракӀалде ккечӀо, гуро, дун лъикӀавила, абун гьас. Гьанже ТӀадегӀанав Аллагьас абула буго: «أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون». Досда лъалареб букӀарабищила цебе рукӀарал къавмал, гьав Муса аварагасаги жиги цере рукӀарал гӀадамал. Досда лъаларел рукӀарищила кинал гӀадамал, «من هو أشد منه قوة», къуваталъул рахъ босани, кутакалда гӀемер гьасдаса къуватал. «وأكثر جمعا», боцӀи-малалъул рахъалъ босаниги, гьасдаса гӀемер бечедал, цӀикӀкӀунго бечедал рукӀарал, дол гьасда лъаларел рукӀарищила. Дол кин Аллагьас гьалаг гьаруравали. Дол лъаларищила гьасда, гъодинаб къавмги букӀаго, жиндаго цере рукӀарал, бечедалги, къуваталги гьасдаса гӀемерго, Аллагьас дол кин гьарурал, кин дол Аллагьас тӀагӀинарурал, кин гӀакъуба дозе тӀаде биччараб дуниялдаго. Хадубги Аллагьас абула: «ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون». Аллагьасила гьединаб пасалъи гьабулел гӀадамазде мунагьазул хӀакъалъулъ хӀисаб-суалго гьабуларила. Гьелъул магӀна щиб? Доб гӀарасаталде рачӀараб къоялъ дозул цоги гӀадамазул гӀадинан хӀисабги гьабун, лъикӀабда буго, квешабда цӀикӀкӀунайила балагьичӀогун, Дов Аллагьасда лъалила, гӀазаб кьолеб малаикзабаздаги гӀаламатадасан лъалила дол. ХӀисаб гьабизе ккараб хӀалцин букӀунарила. РитӀуда росун жужахӀалъуве рехизе. Гьанже, فخرج على قومه, гьанже гьав Къарун, жиндирго доб Муса аварагасул, гӀалайгьиссалам, доб къавм, дов къватӀиве вахъуна, في زينته, жиндирго бугебщинаб бечелъи, берцинлъиги загьир гьабулаго. Муса авараг, гӀалайгьиссалам, жиндирго къавмалъул гӀадамал дандеги гьарун, дозе вагӀза-насихӀат гьабула бугеб мехалъ вачӀуна гьав бугебщинаб доб берцинлъиги, жиги-жиги хъван букӀуна, досул кидаго цадахъ букӀунеб жо букӀанила цо кӀалал, нодо бакьулъ хъахӀаб тӀанкӀ бугеб 60 гӀорцӀма, гьагъасул бечелъигун кинабго жо цадахъ, кидаго цадахъ гъоса букӀунеб кӀараб жо. Гьагъадинав вачӀунила цинги чӀухӀун, гъоб жиндирго буголъи бихьизабизе. Гьанже доб Муса аварагасда аскӀор рукӀарал дол гӀадамал, قال الذين يريدون الحياة الدنيا, гьаб дуниялалъул боцӀцӀималде цӀакъго ракӀцӀарал чагӀаца щибила абулеб: يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم. БукӀараанищила доб Къаруне Аллагьас кьураб гӀадинаб, цинги доб бечелъи жедерги, доб жо Аллагьас досие кьураб кӀудияб жо бугила. Дуниялалъул боцӀцӀимал доб жо доза бихьана цӀакъго кӀудияб жолъун. Мискинал гӀадамазда, иманалъул рахъалъги загӀипал гӀадамазда ккана долдалъунила жидее хвасарлъи букӀинебги. Доб бугин бищунго чиясул кинабго жо тӀубалеб жо. Доб бечелъи щванин кинабго жо ахиратги жидее щвезе бугеб. Гьагъадинан хиял гьабула, къиркъизе лъуна, досехун ракӀцӀазе лъуна. Къарунидехун. Цинги гьебмехалъги добаги доб лъай бугел гӀадамаца, жедер гӀелму бугел гӀадамаца абула, وقال الذين أوتوا العلم, доб гӀелмуялъул агьлуялъ абула, ويلكم, балагь бугила нужее, ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقاها إلا الصابرون. Аллагьасул рахъалъан бугеб жаза, кири, гьеб лъикӀаб буго, тӀадегӀанаб буго Аллагьасда иманги лъолел, лъикӀаб гӀамалги гьабулел гӀадамазе. Гьеб Аллагьасул рахъалъан бугеб жазаги щоларо жедер Аллагьас кьураб буголъиялде сабру гьабичӀев чиясе. Кинаб хӀал Аллагьас дуе кьун батаниги, мискинлъи, бечелъи, унта-щокълъи, гьаб Аллагьас дуе кьуралде сабру гьабурав чиясе гурони щоларила гьеб. ГӀемераб жо тӀадлъун бугила Муса гӀалайгьиссаламасилаги абун, доб халкъалда гьоркьоб гӀемераб питна гьабизе байбихьула дов Къаруница. Цинги хӀаладаго чӀолареб иманги, загӀипаб доб къавмги, цинги Къарунил рагӀабада нахърилълъине лъуна довги. Щай, добщинаб боцӀцӀимал бугев чи, дов вугин рагӀи билълъанхъарав чи лахьана доза. Досул кверщаликь бугин гӀемер жо, дуниялалъул тадбирги кинабго жо ккана дозда. Цо къоялъ Муса гӀалайгьиссалам вукӀуна, шаргӀиял ахӀкамал жиндир къавмалъе баян гьарула, рицуна. Гьанже гьав Къаруница вукӀуна доб заманалда къабихӀаб пиша-гӀамалалъул чӀужугӀадангун къотӀиги гьабун, гӀемераб месед гъолъие кьезеги бицун, Муса аварагасул къадру-къимат хвезабизе къотӀи гьабун. Гьанже гьагъадинан дарс гьабула сверун ракӀарун жиндир къавмалъул гӀадамалгун, шаргӀиял ахӀкамал рицунаго, бицунаб букӀуна гьаб бикъарасул квер къотӀи, хӀакьабзе кколесда хӀакьабзе кколеб масъалаби, цинги зина гьабурав чиясда чӀимих речӀчӀун чӀвазе кколеблъи, дол масъалаби рицунаго, Къаруница абула, духъан кканиги ищилаха. Муса аварагас абула, батӀалъи гьечӀила, гьаб шаргӀ буго киназего, диеги нужееги. Гьанже байбихьула гьас, батанила дуца дов пуланай гӀадангун жиндир кӀалалдалъун жинца нугӀлъи гьабурай, дуца жийгун зина гьабунилаги абун, гьанже мунги чӀвазе кколила абун лъуна. Муса аварагас абула, дой гӀадан жинде аскӀой ячейила. Ячун дой ячӀараб мехалъ, гьеб мехалъ Муса аварагас гьеди тӀалаб гьабула дудаса. Гьеб иш жинхъан кканила абун, дов къавмги гӀемерал гӀадамазда цевелъидал гъосул къадру-къимат хвезабизе тӀаде босунги. Гьанже доб Аллагьас долъул кӀалмацӀ гӀаксалде сверизе гьабун, долъ абула, цинги Къаруния кьураб къотӀи хвезабула долъ. Долъ абула, гьале гьадинаб жоялъухъ пуланаб къотӀи букӀана нижер. Гьеб жо гьелъ букӀана дица тӀаде босун. Гьебмехалъ цинги дагьабги дов гӀадамазда гьоркьоб жиндирго къартӀ хвезе башвараб мехалъ Къарунил цӀакъго-цӀакъ ццин бахъине байбихьула. Къаруница абула Муса аварагасе, гӀалайгьиссалам, гӀемер доб буголъиялъ, чӀухӀиялъул кутаклъиялъ, авараглъиялъулаб рисала духъе кьун букӀанигийила, Аллагьасда цеве жив тӀадегӀанав вугила. Жив вугила тӀадегӀанавила абула дос. Гьелда дур щаклъи батани, жегиги доб бер щун, гӀин щун гьас башвала, рачӀайла цоцаде данде дугӀа гьабизе, Аллагьас кинасуда къабул гьабулайла. Гъов вукӀана мухӀкан Аллагьас жиндир дугӀа къабуллъулин, живгин Аллагьасда аскӀов лъикӀав. Гьагъадинанцин лъуна досинги Муса аварагасде, гӀалайгьиссалам. Цинги хадуб ТӀадегӀанав Аллагьас доб хадурккунги аятада рехсола буго. Гьанже гьазаб цоцаде данде Муса аварагас дугӀа гьабулаха, Аллагьасул рахъалъан вахӀю бачӀуна Муса аварагила ракьалъул амру дур кодоб буго. Бокьараб жо дуца ракьалде амру гьабе, гьеб Аллагьас дуе мутӀигӀ гьабун бугин. بسم الله الرحمن الرحيم. فخسفنا به وبداره الأرض فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين. Гьанже досул кинабниги буголъи, довги, доса цадахъ рукӀарал гӀадамалги, кӀиго чи вукӀуна доса цадахъ. Доб Аллагьас доб ракьалъул амру кодобе кьун букӀинги лъараб мехалъ, цинги Муса аварагас гьесул рахъалъугел гьенир чӀа хутӀарал Аллагьасда иман лъолел гӀадамал гьанир рачӀайилан абураб мехалъ, кӀиго чи хутӀула Къарунида аскӀов. Досул доб боцӀи-малалъе гӀоло, доса сверухъ лъутлъул рукӀарал гӀадамалги гьанирехун кӀанцӀула къоккида. Гьанже Муса аварагас, гӀалайгьиссалам, кӀал гьикъула хадузе. Аллагьас цинги доб ракьалдаги амру гьабула, жанире цӀцӀуйла гьейила абун. Цин хӀатӀи хинкӀалъухъе щвезегӀан ун, дагьабги гьардезе лъуна цинги гурхӀайла, цинги жиндирго бугеб доб гӀагарлъиялъул рахъ ракӀалде щвезабула, гьелъие гӀологӀаги гурхӀайлан гьагъаз кигӀан абуниги, чучулеб хӀал Муса аварагасул букӀунаро гӀемер дос хӀал щвезабиялъ. Гьагъадинан ракьулъе цӀцӀун уна дос довги, досул бугебщинаб жоги, гьедин буго аяталда жанибги. Цинги досие Аллагь тун батӀаяб жоялъул кумекги букӀинчӀо. Жиндагоги кӀвечӀо доса жиндие кумек гьабизе, довщинаб боцӀи-мал букӀаниги. Доб боцӀи-малги довги ана. Гьанже доб гьагъа бакӀалъги дол Бану Исраилал, дол гӀадамал Муса аварагасул къавм, доб иманалъул загӀиплъиялъ дораги лъуна дол цо дагьав чӀвачӀвадизе. Аллагьасдаги гьарун, ракьалде амру гьабун, дов Къарун ракьулъе тӀерхьун унеб мехалъ, гьал чӀола, гьаз башвала цоцалъ гаргадизе, Муса аварагасила досул буголъиялде хиялги гьабун гьабулабги жо бугила доб. Добдаги ракӀ бакъварав Муса аварагас Аллагьасдаги гьарун, досул букӀанщинаб буголъиги тӀагӀинабула. Буголъиги уна ракьулъе. КьучӀаб хӀадисалда жаниб буго, ахир къиямасеб къо щвезегӀан гьаб ракьулъе ина-инаги рукӀине ругила дов. Гьагъадинан ракьалъ цӀунила дов, жакъаги цӀолаги ругила гъоркье-гъоркье. Цинги гьанже досие доб жоги ккун хадуб, хадубги аяталда абулеб буго: «وأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس». Гьанже сонисеб къоялъ цинила дов Къарунил буголъиялда берги бахиллъун, доб бугин бищун дуниялалда чиясе талихӀила чӀун рукӀарал дол гӀадамал, досул дол къавмалъул, «يقولون ويكأن الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر». Гьанже гьаз байбихьула цинги гӀажаиблъи гьабун, хӀасраталдалъун кӀалъазе, Аллагьас жинде бокьарав чиясе ризкъи-мал, боцӀи-мал кьолила, бокьичӀев чиясул нахъги чӀвалила ТӀадегӀанав Аллагьас. Добги бихьун, «لولا أن من الله علينا لخسف بنا». Хадур лъуна гьал Аллагьасул рахӀму-цӀоб гуреанила, нилъги цӀузе рукӀанила ракьалъ гьагъадинанго. Нилъги ракьалъ цӀузе, досул рахъги ккун, доб берцин ккарал гӀадамал рукӀина дурал. Цинги гьаз абула, Аллагьасул цӀоб гуреани, нилъги гьагъадинанго цӀузе рукӀана ракьалде. «وكأنه لا يفلح الكافرون». Капурчиясе я дуниялалъул рокъоб, я ахираталъул рокъоб талихӀ гьечӀила. ТалихӀ щоларила досие, рохел букӀунарила. Гьанже Аллагьас хадуб ккун абулеб буго: «تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا». Гьеб ахираталъул рукъ буго нижеца гьабун, Гьел гӀадамазе гьаб дуниялалъул рокъоб жедеца тӀадегӀанлъи тӀалаб гьабичӀеб, дуниялалъул рокъоб жедеца пасалъиги гьабичӀел. والعاقبة للمتقين, Аллагьасул рахъалъан бугеб лъикӀаб жаза буго Аллагьасукьа хӀинкъарал гӀадамазе. Гьединан абуна ТӀадегӀанав Аллагьас. Цинги гьадинаб къисмат ккана Къарунил, гӀемераб боцӀи-мал Аллагьас кьуниги, дов Муса аварагасул, гӀалайгьиссалам, шаргӀалда букӀараб гьадаб гьагъадагӀан дагьаб бутӀацин закагӀаталъул кьезе кӀвечӀо дуса. Гьединал къисаби нилъеца цереги гӀемер рицунги рукӀан, СагӀлабатил ккаравги рицана нилъеца, гьединабго Къарунлъиялъ ккарал къисаби. Цинги гьал къисаби нилъеца рицуна, ТӀадегӀанав Аллагьасги Къуръаналда гьелъие дов рехсон ругел нилъеца жедедаса пайда босе. Гьаб Къарунил къисалда жанисаги кӀудияб дарс буго гӀакълу лъай бугев чиясе. Бищун кӀудияб дарс букӀуна гӀакълу бугев чияс бицараб жоялдасан пайда босула. БичӀчӀинеги хӀаракат бахъула, цере аразухъан ккараб гъалатӀ ккечӀогун рукӀине дарслъунги хӀалтӀизабула. Цинги гьединго гьеб къисалдаса нилъеда бичӀчӀуна лъавукълъиялъ чи сунде вачунев. Дов Муса аварагасул, гӀалайгьиссалам, заманалда рукӀарал дол жагьилал гӀадамаллъидал дол къосуна рукӀарал. Дол жагьилал гӀадамаллъидал дол Къарунил боцӀи-малда бахиллъарал. Цинги дол гӀелму бугел гӀадамазе гьабичӀелъул долъ расги, гӀелму бугел гӀадамазда лъана дов жо Аллагьас заманалъе кьураб жо букӀин, долъулги дуниялда ахираталда битӀуда хӀалтӀизабичӀони пайда гьечӀолъи. Гьенибги гьебги бицуна нилъее гьеб къисалъ. Гьединго гьеб къисалдаса нилъеда бичӀчӀуна жакъа щибаб заманалда Муса аварагасда цереги рукӀана, Муса аварагасда хадур жакъа къоялде щвезегӀан нилъер аварагасдеги, авараг нахъвилълъун хадур жакъа къоялде щвезегӀанги гьав Къарунал гӀадал гӀадамал камун гьечӀо. Гьав камизе камуларо ахир къиямасеб къо щвезегӀан. Гьелцинги нилъеца хӀаракат бахъизе ккола, гьаз биччараб жо биччачӀогун хӀалтӀизабизе. Нилъее Аллагьас кьураб буголъиги, цинги гьечӀеб чӀухӀиги гьабунгутӀизе. Гьединго гьалда жаниса нилъеда бичӀчӀуна буголъиялдаса чӀухӀизе чиясе бегьулареблъи. Аллагьасул рахъалъан гӀицӀго, Аллагь дуса гурхӀун дусие кьураб букӀин доб. Аллагьас дусие хӀалбихьиялъе кьураб букӀин. ГӀемераб жо букӀуна доба жаниб Аллагьас хӀикмат бугелъул цо халкъ мискин, цо халкъ бечед гьариялъе. Цинги жакъа нилъер заманалдаги батӀалъи гьечӀо. Нилъеда бихьула гьадагӀанабго къадаралде, гьадагӀанабго даражаялде щун чӀухӀдаричӀониги, гьалдасаго цо къинчӀеб даража букӀуна Аллагьас боцӀи-мал кьурал гӀадамазул. Щай доб бищун кӀудияб дозул букӀунеб проблема буго, доза ккола доб Аллагьас доб бечелъигун цадахъ гӀакълугин жеде кьун бугеб. Гьедин ккола доза. Щай, дир буголъи букӀиналъ, гӀадамаца дир буголъи букӀиналъ дун дав кӀодо гьавиялъ, дида ккола дун вугин бищун Аллагьас пасахӀалъи кьурав, хӀикмат-гӀелму кьурав, гӀакълуги дие кьун бугин. ГӀемер чӀухӀиялъул кутаклъиялъ цо-цо чиясда кӀалъанцин бажаруларо. Багьбадула кӀалъалеб мехалъ. Щай доб? Досие бокьун букӀуна доб буголъиялда рекъон, Аллагьас жинде хӀикмат-гӀелмуги кьун бугеблъиялда доса ккун букӀунеб. Цо батӀаяб, тӀокӀаб, гӀакъилав рагӀаби абизейилаги амлъуна рекӀелъго гьечӀеб жо кибе босун мацӀа кье бачӀунеб. ГӀемерги ургъун, цо гӀадамалъго цо дангъо гьечӀеб цо кӀиго рагӀиги рехун чӀола цинги. Гьединаб букӀуна чанги бечедав чиясул гӀемер чӀухӀиялъ, буголъиялъ. Гьабизе жо чиясе букӀунаро дов битӀуда хӀалтӀизабичӀони. Бищун талихӀ бугев чи вукӀуна ресги эсги бугев чи. Рес букӀун гӀоларо. Рес букӀиналъ балагьалде чи вачине рес буго. Доб рес хӀалтӀизабизе къварагӀуна эсги. Гьеб кӀиго жо гьечӀонаха дов чиясе гӀемер лъикӀабго мискинавлъун вукӀине. Цинги доб буголъиялъ кинабго бакӀа жиндир рагӀи билълъанхъизе кколеблаги ккола чиясда. Кколаро, осул рагӀи билълъанхъизе кколаро. Аллагьас досие бечелъи кьура гӀадинан доса макьилъ бихьичӀев, хӀикмат-гӀилму кьурав чанги чи вукӀуна. Доса квешги ккола жиндирго рагӀи къабул гьабичӀони. Щай дов сверухъ ругел гӀадамаца вуго дов ругьунав. Цоги гӀадамал берзукъ рихьулел рукӀун доза. Доб буголъи букӀинин доб кинабго жо жинхъе кодобе щварабила ккун букӀуна чиясда. Нилъее кантӀизе заман нокӀого буго щун. Нилъеда бихьула буго, нилъеда сверухъ ккола бугебщинаб жо. ГӀемерал гьале гьадинал Къарунил гӀадинал къисабиги нилъеда цере руго. СагӀлабатил гӀадинал къисабиги нилъеда цере руго. БукӀаниги, кӀудияб дарслъун бихьуларо щай, гьагъа бакӀалъги щивав чияса ккола жинде бугеб кӀалъай гурин доб. Цо лъидиялихунго букӀаниги, жинде бугеб кӀалъай гурин ккола щивав чиясда. Гьелцинги дагьаб цӀодорлъиги гьабизе ккола, Аллагьас кьураб жо щай кьун бугебали ургъизеги ккола, жинде Аллагьас кьуралдасан кьезеги ккола чияс. Цо-цо чиясда цо жо бицун бичӀчӀуна, цо къавм гьединаб букӀуна гӀадамазул. Цо-цо рукӀуна бицун бичӀчӀунаро, доза бихьараб мехалъ бичӀчӀуна. Цо-цо гӀадамал рукӀуна бицаниги бихьаниги бичӀчӀунарел. Аллагьас цо бицараб бичӀчӀунел гӀадамалдасан гьареги нилъ. Доб бихьун бичӀчӀунезасанги хӀинкъи бугеб жого, щайилан абуни доб бихьун бичӀчӀунеб къо кватӀун батизе рес букӀуна чиясе. Жакъа нилъеца гӀемер бачуни мисал, Аллагьас гӀемераб боцӀи-мал кодобе кьуниги, нилъее гьалдасанги кӀудияб дарс буго, Къаруниеги долъ хвасарлъи гьабичӀеб нилъееги гьабуларо, нилъеда жакъа бихьизеги бихьула. КигӀан бечелъи дур бугониги, чӀухӀи мун хьваданиги, цо цӀол, цо нухалъ обследованиялде аралъул анализазул отрицательный ответ батани, лъугьанагури дур буголъиги мунги. Батана квешаб унти чиясда жиндаго лъайчӀогон, щиб гьабулеб гӀарцуца гьабуларелъул. Рехулаха, боцӀи-малги хутӀула, балагьалъе нахъе ирсилав цоцахъан гьозарзе нахъе, цинги сахлъиги гуро, дуниялги гуро, расги гуро, я ахират гуро. Гьеле гьединаб къисмат ккола, гӀемер ургъизе ккола. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги бицаралда гӀамал гьабизеги, бицараб жоялдаса дарс босеги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.